mikir dulu. Tidak harus mikir. Cara berpikirnya tidak seperti itu. Cara berpikirnya itu ini dino kamu itu melakukan satu hal yang istiqomah. Istiqomah itu penting. Ibadah tidak harus mikir. Ibadah tidak perlu mikir. Ibadah tidak perlu sholawatan. Ibadah tidak perlu ngaji. Macam-macam itu poso, sholawat, istighfar. Yang nggak salah tentang cerita orang masjid itu. Ono wong besar, tapi gara-gara dia memiliki sebuah aroma itu bisa mendatangkan Imam Hanafi. Imam Hanafi itu didatangkan oleh Allah gara-gara wong biasa itu. Aku kan pernah cerita di suatu saat Imam Hanafi, berarti Imam Hanafi kan, maksudnya tahu profilnya kan, sekelas beliau Imam Hanafi, madhab salah satu madhab besar, sekelas Imam Hanafi. Pada suatu hari kan beliau nang ati niku gundah. Aku kok kepingin dulin ya nang ngene desa iki. Ndak tahu kenapa kok moro-moro aku iki kepingin dulin. Yes, atiku kepingin dulin ae kono sebabe. Akhirnya moro-moro Imam Hanafi itu dulin nang ngene desa rumah. Mungkin saking adohe perjalanan dari Imam Hanafi ke desa Iwungan, saking adohe sampai Imam Hanafi itu baru tiba di desa itu pada malam hari. Pada malam hari menjelang isya, menjelang maghrib lah baru sampai di desa itu. Nah, begitu Imam Hanafi masuk nang desa itu, begitu masuk nang desa itu atine ku lho moro-moro adem. Kayak tenanan. Nggak tahu kenapa, kono penyebab. Bahkan Imam Hanafi sendiri itu nggak paham. Bu kok moro-moro aku kepingin nang desa itu, tiba-tiba sampai nang desa itu, hatiku tenang, adem. Mari ngono mlebu nang masjid melok jamaah maghriban. Mari maghriban nerusno melok jamaah isya. Mari melok jamaah isya mungkin saking kesele. Akhirnya wis tak niati turun nang kono. Beliau itu sekelas imam turun nang kono. Lah kok tibake masjid iku mari sakjane dikunci ambek marbot. Lah marbot iki ngerti kok ana wong tuwa nang kono. Ditangeni, ya Syekh. Tapi marbot iki ku gak paham bahwa yang dibangunkan itu Imam Hanafi. Dulu sebutan Syekh itu memang mbah. Gak kaya Indonesia. Syekh itu kaya ulama gede. Biyen istilah Syekh itu mbah. Ya Syekh, ngapunten Syekh, monggo jenengan keluar dari masjid soalnya masjid iki jangan tak kunci. Sepurone Pak, Imam Hanafi ngomong. Sepurone Syekh. Bukan berarti si marbot itu tidak mengenal. Seandainya si marbot itu mengenal beliau, ya tentu gak wani juga. Subhanallah. Gak wani juga. Sepurone Syekh, monggo jenengan di luar saja. Ini masjid sudah malam mau dikunci. Ngapunten Pak, Imam Hanafi ngomong. Aku iki musafir Pak, toko kono. Dilu ae Pak, satu malam ae aku turu kene. Ndak boleh Syekh. Aku kok diseneni pengurus masjid. Lek sampean nang ngene jero. Monggo silahkan jenengan di luar. Ya wis aku tak nang jero. Akhire apa ya? Imam Hanafi memang metu teko jero masjid, metu nang teras dikunci. Lah tibake marbot iki mang ya ketok maneh. Marbot iku mang ya ketok maneh nang. Lho, Syekh ngapunten Syekh,
ndak boleh tidur di masjid. Ini sudah malam. Nek aku gak nggugah sampean, aku kok diomeli pengurusi. Monggo sampe cari kamar, maksudnya cari penginapan di luar saja, silahkan di luar. Semalam ae Pak Imam Hanafi ngomong, sepuro nih sih, aku cuk diomeli pengurus. Ya wis, aku tak metu, tak golek penginapan di luar. Imam Hanafi akhirnya keluar masjid dikunci. Ternyata kejadian pengusiran Imam Hanafi oleh si marbot dari dalam masjid keluar di teras sampai keluar di masjid itu dilihat oleh seseorang, dilihat penduduk masjid yang rumahnya tidak jauh dari masjid itu. Akhirnya diceluk, ya Syekh, monggo mriki Syekh. Ingat ya, panggilan Syekh itu panggilan Mbah. Ya Syekh, monggo mriki Syekh. Monggo mampir ten ngene buku kula mawon. Akhirnya Imam Hanafi masuk toh. Masuk nang ngene omah rumah. Ngapunten Syekh, aku bukan bermaksud ngintip sampean diusir, tapi anjane omah karo masjid iki cidhet. Tadi peristiwa pengusiran sampean kok di rumah sampai nang Jogja karo ketok. Nek sampean berkenan monggo nginep nang ngene omahku. Mas yo elek-elek ngene ya paling enggak aku ono kamar sak kotak lah kalau sampean tunggu. Monggo pindah. Karo dikei hidangan Imam Hanafi. Tapi orang itu ya tidak tahu bahwa yang ditemunya itu Imam Hanafi. Kayak hidangan, disuguhno, ditinggal, gawe adonan. Soalnya bakul iki penduduk iki. Wong sing nyeluk Imam Hanafi kita kebetulan roti lah pas gawe roti diperhatikan aja Imam Hanafi. Ternyata penduduk itu mang gawe adonan mulai nyampur dong, nyampur terigu, masuk ibu iku karo beristighfar astagfirullahaladzim adik mulai astagfirullahaladzim nyampur astagfirullahaladzim nyampur mudek terus astagfirullahaladzim mudek terus lah mari ngono mbuh karena takjub ya Imam Hanafi bertanya ngapunten Pak sampai dodolan ngene iki wis pirang tahun waduh gak ngerti aku Syekh ya paling ono lah lek puluhan tahun aku dodolan berarti selama itu sampean gawe bahan roti ki meng ya karo istighfar ya. Insyaallah alhamdulillah seperti itu. Jawabe wong sing duwe omeh. Kaget. Imam Hanafi ku heran-heran. Sampai kotek-kotek. Terus kira-kira dengan istighfar koyo ngene hal apa sing sampean temukan? Maksudnya apa keajaibane? Nah, di situ karomah. Apa keajaibane gara-gara sampean istighfar? Ingat, hanya istighfar tok ala pola. Apa karomah? Maksudnya apa sing sampean temukan di dalam kehidupan sampean itu apa? Alhamdulillah Syekh. Apa wae sing tak jaluki iku dituruti pangeran. Apa wae sing tak jaluki turuti pangeran. Kecuali situ Syekh sing turun tak turuti sampai saiki. Ditemokno pangeran ambil ulama besar sing jenenge Imam Hanafi. Langsung Imam Hanafi ku sing brinding. Dudu wong sing dodolan roti sing brinding. Justru Imam Hanafi ku sing brinding terus takbir secara spontan takbir. Allahu Akbar. Sampai nyarai kaget bakul roti umam. Syekh, apa aku takjub karo sampean. Gara-gara istighfar sampean ning omah. Oh, berarti sing garai pangeran nyeret-nyeret aku mulai teko omahku sampai nang gone desa iki mlebu masjid diusir sampai nang jogo nang teras diusir sampai nang jogo nyang jogo akhirnya ketemu sampeyan gara-gara istighfar sampean. Akhirnya bakul itu mang sadar berarti jenengan iki sing jenenge Imam Hanafi.
Nah itu karomahnya itu di situ. Di wong lek kepengin duwe karomah, duwe keajaiban, itu lakukanlah hal kecil apapun, yes. Yang penting itu rutin istiqomah. Nggak perlu hal-hal yang ibadah itu nggak perlu yang mewah. Gak butuh ibadah itu poso setahun gak harus, ngaji sedino sampai 10 juz gak harus, sholawatan sedino ping 50 gak harus. Yang penting ibadah dilakukan dengan istiqomah, rutin, kontinu, gak terputus-putus. Itu nanti yang bisa menjadikan munculnya sebuah karomah. Ayo, akeh saja cerita-cerita yang berbau karomah itu banyak. Termasuk Mbak Khalil Bangkalan ketika kecil. Mbak Khalil Bangkalan itu ketika kecil iku wis dibuka hijabe karo pangeran. Dadi iso ndelok apa sing menungso gak iso ndelok. Beliau itu pernah Mbak Khalil itu ketika jamaah sholat nang masjid, kok ketepaan sing imami itu salah satu gurunya sing imam. Mbak Khalil pas waktu itu cik nyantri. Lah moro-moro dalam sholat itu Mbak Khalil itu ngempet wis wajar lah jeneng nyarek cilik kan. Kok dhewe masuk dewa ini kadang-kadang sembahyang sih digasan ya. Kok Mbah Khalil ngempet guru sampai si imam yang gurunya beliau sendiri itu krungu lek nang guriku iki enak Khalil gak patek khusuk. Begitu sholat si guru iki mang karepe negur Khalil. Lek basa Surabaya paling lil sembahyang guyu wae. Guyu apa sih? Yai Khalil waktu kecil itu jawab spontan, ngapunten Ustaz, ngapunten sama mbuh apa ya aku mang iku kok sholat kok ketok nang ngapunten ndukure sirahe jenengan iku ana gambar berkat gede. Tapi ketika sholat itu Mbak Khalil itu ketok nang ndukure gurune imam iku kan iku ana gambaran berkat bacaan itu. Ketok ngapunten Ustaz, kula kok ketinggal nek berkat gede ana pitike namane ndukure sirahe jenengan. Nah, si guru ki mangkarape negur tambah justru kisina. Iya. Sakjane aku mang sembahyang gak patek usuk, cepet-cepetan. Soale apa? Jane ana undangan tahlilan. Lek aku sembahyang gak tak cepetno. Lek gak tak cepetno sembahyang, aku kok ketinggalan berkat. Boleh. Siap dimulai. Jam berapa ini? 18 sampai setengah itu. Sekali-kali tidak direkam pun tidak masalah. Aku khawatir kok malah fokusnya ke rekaman. Tak apa-apa, kita santai. Like misalnya siap, like misalnya wis off, on tidak masalah. Sampai mana ingat sini? Apa? Viral. Apa? Oh iya. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadiniya wa ala dhaliniya al-fatihah. A'udzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Perkara yang membatalkan wudu. Nah, malam ini kita akan membahas perkara yang membatalkan wudu. Opo wae sih sing nggarai wudu sampeyan tali opo? Faslun utawi iki iku fasal. Nawaqidul wudu'i utawi pira-pira perkara sing ngerusak wudu. Iku arba'atu asya ana papat.
Ada 4 hal yang membuat wudu kita ini rusak. Siji al-awwalu utawi kang awal iku al-khariju min ahadis sabilaini. Al-khariju iku al-khariju metu apa arba'atu min ahadis sabilaini saking salah sijine 2 jalan. Min kubulin saking kubul au tuburin utawa tubur. Jadi pertama senggarai wudhu kita batal itu keluarnya sesuatu dari 2 jalan depan atau belakang. Jadi ono kubul lek lawang ngarep iki jenenge kubul, salurane uyu iki jenenge kubul, atau tubur salurane kotoran. Nah, apapun yang keluar dari 2 jalan ini, apapun bentuknya, senajan ngetokno duwe, misale tetep ae gak batal. Mas, aku gak ngetokno telek Mas, tapi ki ngetokno duwe, tetep batal gak? Kan bersih duwe, tetep ae gak batal. Rihun angin au ghairuhu utawa sakliyane angin. Nah, entah itu angin atau sakliyane angin. Maksudnya angin ini untuk yang keluar dari 2 jalan depan belakang itu angin atau sakliyane angin. Tapi apapun yang keluar pokoknya batal. Ilal maniya sak temene angin mani kecuali mani. Tapi mani yang keluar itu tidak membatalkan wudhu. Sangar ya, keren ya. Ini kemuliaannya mani. Kalau mani keluar, wudhunya tidak batal, tapi mewajibkan mandi besar. Ya. Asani utawi kaping pindho zawalul akli, hilangnya akal. Ini yang kedua, hilangnya akal. Apapun sing garai akal itu hilang bisa merusak wudhu. Sampean mari maghrib ini karena kekesalan bal-balan misalnya, terus aku tak ngenteni isak pisane nang masjid karo turu-turuan glosor, kok moro-moro akali hilang, keturun. Wong turu kan hilang akali. Nah itu batal. Kecuali lek turu sampean dengan posisi duduk tegak seperti ini. Itu tidak bisa merusak wudhu. Wudhunya tetap ada, tetap sah. Tapi lunggone ya persis kudu ngene. Tadi turunnya kudu ngono. Sampai bisa ini. Akal hilang. Sebenarnya bukan akalnya. Ini. Kenapa sih tidur itu kok bisa merusak wudhu? Karena ditakutkan. Menurut medis, ini kelebihannya Islam itu. Sadurunge kedokteran nemokno, Nabi wis ngomong bahwasanya wong iku lek turu biasanya lawang mburi iku berpotensi untuk buka. Ngerti maksudnya? Berpotensi untuk buka. Lek buka, kita kan tidak tahu ada angin keluar. Nah, itu sing garai wudune rusak. Dengan tidur posisi duduk kayak gini, itu lawang belakang, pintu belakang itu tertutup terus. Nek sampean turu kayak gini, lawang belakang itu tertutup terus. Berarti gak ono sesuatu yang keluar. Mas, berarti lek ngene. Enggak masalah, pokoknya gak ngangkat ngono ae. Pokoknya lombo. Iya, pokoknya lombo. Tapi nek lombone model-model Jumatan sampai ngewene. Iku jelas batal wudhuwe. Wudhunya jelas rusak, wong turune ngene. Enak ya. Ini udah berapa, Mas? Enggak masalah, bisa enten enggak apa-apa. Tapi sampean sendiri bisa memastikan. Sampean sendiri yang bisa memastikan bahwasanya pintu belakang itu tetap tertutup. Tambah ono sing
nek arek sekolah wis wajar lah jenenge arek sekolah. Iku kadang di enakno turu Jumatan iku ngene. Wah. Ini batal sih. Itu batal. Batal. Asani zawakini. Terus binaumin au ghairihi. Sebab turu atau sakliyane turu. Illa nauma lagi. Mang dibahas iki ana penjelasannya. Illa nauma kecuali turu kok idin. Posisi duduk mumakkinin kang netepake bokongan. Nah, maka adahu wong minal ardi saking bumi. Jadi kecuali posisi semua jenis bentuk tidur itu bisa membatalkan atau bisa merusak wudu kecuali model tidur di mana bokongannya itu jek mancep minal ardi macet bumi. Maksudnya macet nang gone tanah. Macet nang tanah itu gak iso batalno, gak iso merusak wudu. Kemudian yang ketiga asali itu utawi kaping telu iltiqa'u bertemu bisyaratai kulit loro ni wong lanang rajulin wa mra'atin lan wong wadon kabira ini kang gedhe karone ajnabiyya ini tur kang liyane karone min ghairi hailin saking tanpa aling-aling utawi min ghairi hailin saking tanpa aling-aling. Yang keempat ini yang ketiga ini bertemunya dua kulit laki perempuan yang bukan mahram itu bisa merusak wudu. Yang tidak ada satirnya, maksudnya nggak ada satir itu gak ono penghalangnya. Kecuali lek demok wong wedok sak liyane mahram lek ono satire ono penghalangnya, nah baru tidak sampai merusak wudu. Ya, tapi bukan berarti kok gadulinan. Ya, bukan berarti gadulinan. Kok pas wudu demak-demok. Yes. Kemudian ar-rabi'u utawi kaping papat masu kubulil adamiyyi, yaitu masu ini mengusap kubul anak Adam au halqahi utawa apa ini bibat nirrohati kelawan nganggo batine api-api au butunil asabi utawa pira-pira batine pira-pira kunci, yaitu masuk mengusap demo alat vital itu bisa merusak wudu. Kalau semaru wudu kok moro-moro ono sing gatel. Nah, waruk. Enak. Itu batal. Yang membatalkan itu kalau misalnya kita garuki dengan memakai iki apa jenenge? Lapak. Iya, area iki pokoknya. Kecuali sampean garuki pakai iki punggung. Iya, gak apa-apa, ngene. Utawa sampean lek gatel, lek mari wudu gak gelem wudu maneh, ambek kayu gak apa-apa. Kurang iki sini. Benane berapa, Mas? Kalau langsung iya, enggak boleh. Belak maksudnya ya tetep kudu gawe iki lek gak kepengin batal. Iku ora tak ngalang. Nah, kecuali ana penghalangnya koyo ngene. Alhamdulillah. Tapi lek langsung. Gak krasa lecet gediyen. Wes. Yang kaya dingin-dingin. Sis. Itu garuk nggone dhewe atau garuk nggone wong. Misale ana kancane males. Aku wis duwe wudu. Batal iki. Coba ngukurno. Batal, tetep batal. Tapi nontonnya sing garuk lu piye, Mas?
dulu setuju. Iya, tetap aja. Masalah itu Sing njaluk napa sing wudu? dua-duanya batal. Dua-duanya batal. Oh maaf. Yang menyentuh, yang disentuh enggak. Tapi yo Ama. yo mak. Yo ambian yo lapo kok ngomong gak. Lho, Itu tentang wudu, membatalkan wudu. Wis kene sing penting titik pokoke manfaat. Barangkali ada yang mau tanya silakan. Lek iso tak jawab, iso tak Makan enggak? Makan tidak masuk dalam merusak wudu. Kemu enggak masalah. Pokoknya sampai sholat gak mangan mulai. Paling baru iku wudu. Wah, tuku pentol ae enak baru mangan pentol wis langsung sembahyang. Nah itu makruh. Kenapa makruh? Karena kita tidak tahu bahwa nanti ketika sholat ada sisa-sisa makanan itu sing masuk nanggone tenggorokan kan kita tidak tahu. Makanya dianjurkan untuk berkumur. Tapi makan minum itu tidak membatalkan wudu. Cuman lek sampean mari makan terus moro-moro sholat kondisi suci gak berkumur itu makruh. Kenapa kok makruh? Dikhawatirkan ada sisa yang moro-moro ketelan. Sembayang Allahu Akbar kok ketepaan imame. Bismillah. Liyane gak ono. Pak Kosim gak ono. Mas Budi gak ono. Mas Kawan gak ono. Terus kuwate gak ono. Contoh iki. Ono sampean. Wis maju wis. Wis kadung maju nang mburi iki wis ana jamaah. Eling lek mari nang pentol. Jangan mundur sungkan lek wis gak kuat terusno. Allahu Akbar. Ihdinas siratal mustaqim. Batal iku. Sirat tidak boleh. Makanya kalau kondisi suci mau sholat kok mari makan itu dianjurkan wudu. Paling enggak sisane itu hilang. Kecuali sama ini sok nahan makan sisa-sisa itu gak sampai bisa memastikan, gak sampai masuk. Angel. Apa mana daging? Ini mesti mlebu. Sing rasane pedes-pedese. Aduh. Ono asin-asine. Kadang ya enak itu. Nikmat yang hakiki. Tidak boleh. Kiri salam mas. Maksudnya? Kan wis batal. Oh, batal. Setauku, ketika kita masuk dalam anggota jamaah sholat, kok moro-moro batal. Setauku yo berusaha sebisa mungkin untuk keluar dengan tidak di depannya orang sholat. Berusaha. Jenenge berusaha kan yo saisoke. Gak mungkin misalnya ono petang soft lah sampean ono nang tengah dhewe gak mungkin gak ngelangkahi itu gak mungkin tapi paling gak berusaha untuk menghindar mereka rempet piye Apa depannya tidak ingin salah. wah kesuwen sampean durung metu wong wis sujud bingung sampean terus mencoloti wong sujud langsung aja kelar apa tapi biasanya etikanya kan ketika ada yang keluar kan kosong nah itu yang di belakang itu maju ya apa iya enggak masalah yang penting
majune gak koyo mlaku. Langkah. Wah, ya langsung langkah. Nyampe Mas. Kalau masjid seperti ini kan nggak masalah karena softnya kan nggak begitu jauh. Lek misalnya masjid sing gede ini kan ombo-ombo. Pokoknya majune gak ngene gak apa-apa. Nah, itu batal. Ya, batal. Tapi lek modelnya kayak ngene ya wes Langkah. biasa ae, kalem-kalem. Macam-macam. Guys, Beres. Lu langsung melangkah pe, Mas. Lo metu ya wis. Nah, gak ngene batal. lek langkah Melangkah langsung pe, Mas. sekali. Melangkah. Melangkah gak apa-apa. Mas kan dawa, Mas. Ya, khawatir. Jamaah pinggirnya sampe niku Geser. Lah wong iki kok melangkah mon. Ini itu sudah. Sop ngarep kok. Iku kok. Pokoknya pinggir sampean gak guyu wae kalau sampean melangkah. Sering Ini- modal Mas. Hmm? Sering modal. Kadang geser ke kanan. Oh, iya. Kadang geser kiri. Bawa ketelik mana? Iya, kita beranak. Pernah. Tidak berawal. Iya, tidak berawal orang. Enggak. Nutup dunia itu bisa. Biasa itu yang di belakang itu maju. Biasanya di belakang itu maju. Ayo, Tapi ya, bisa. tapi enggak masalah sing digeser apa yang di sampingnya geser merapat ya enggak masalah sih. Ya tergantung tradisi lah. Tradisi ini nanti ini geser menyamping apa ke depan. Bolong. Pokoknya gak bolong. Ngarep udah geser, bener geser. Ada maju. Tengah-tengah. Karena itu saking Bisa dewe. apa saking pentingnya merapatkan soft. Imam dia. Ada lagi Mana nih? mungkin kita tutup dulu ya, nanti kita lanjutkan dengan pertanyaan bebas. Mudah-mudahan ini bermanfaat untuk kita meskipun sedikit. Wallahu a'lam bishawab. Jika ada kesalahan dari saya pribadi, mohon maaf. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas Turan tanya. Monggo tanya apa? Kalau jadi imam, Pak. Kok jadi imam kenapa? Kalau imamnya batal itu gimana? Imamnya batal itu, nah ketika imam penanggung jawab imam itu makmum yang ada di belakang. Sebenarnya itu ngono sebenarnya. Jadi ketika siapapun yang ada di belakang imam pas itu kudu peka jaga-jaga ini nek misalnya ono imam sing batal. Ketika ada imam batal, maka yang harus maju yaitu makmum yang ada di belakang imam langsung maju. Caranya jangan Carane ben ero. Kalau posisi tidak sujud sih tidak masalah kan, bisa dilihat toh. Ketika kita sholat misalnya posisi takbir atau itidal, ketika imam batal ngalih kan ngerti, ya kan? Geser begini. Enggak. Langsung. Yang ditanyakan itu kan ganti posisi imam toh. Nah, ya makmum sing paling belakang itu langsung maju. Majune koyo apa? Ya ngene iki man. Terus ini imam ya. Imamnya kan batal. Biasa batal ya. Yang ngalih moro-moro nang tengah-tengah ngentut misalnya dut ya sudah keluar. Oh, langsung langsung. Iya lah sik tak mikirnya sederhana begini, ketika imam itu batal mosok yo diterus nonakon di kono. Iya kan, Beli iya Mas. lah lek gak ngalih mosok kan diterus no. Bener. Terus gini. Nggak boleh, lek imam batal nggak boleh, pasti keluar. Kudu suci. Pasti keluar, nggak boleh. Maka, Lepas sujud. nah ketika pas sujud, makanya itu tanggung jawab makmum yang ada di belakang imam pas. Tadi mau melakukan imamnya ya suci nih. Enggak, dia melakukan biasa. Ketika sujud kok dirasa suwi, Iya. ukuran suwi ini gini. Umpamane kita ini kan terbiasa loh. Jadi makmumnya si A, misalnya
kita juga terbiasa jadi makmume si B, si C, si D kan ngerti. Nah, kita kan bisa paling enggak kan awake dhewe kan duwe kira-kira lah oleh diimami si A itu sujude 10 menit misalnya. Lek diimami si B 15 menit. Nah, ketika kok posisine sampai nang ngene mburi kono, kok posisine kok nang mburine imam, kok moro-moro wis 15 menit kok gak ngadeg-ngadeg. Sampeyan kudu wani untuk mengincang, iya betul ngincang. Oh kok tibake kok kok meninggal misalnya, kok meninggal ya sudah, sampeyan ambil alih lanjutno. Yang penting tidak dipotong dengan sebuah ucapan. Sujud. So ini sih. Biasanya ku ngene biasanya. Sujud yo. Ngadeg. Goyang-goyang. Pak. Oh, mau tiba, blek. Ya wis sampe maju. Pokoknya gak. Saya Pak, Lihat. itu sudah terpotong dengan ucapan. Kalau sudah terpotong dengan ucapan, bisa membatalkan sholat. Bagi cukup